Olirrín Violetitos, bienvenidos a un video más de Volando y Rodando con Violeta. Hoy acompáñanos a bordo de un barco pirata, el espectáculo más atractivo de Cancún, Capitán Hawk. Ven, te invito a que te suscribas, pícale la campanita para que te lleguen las notificaciones, déjanos un comentario y comparte nuestro video. ¡Vamos a la aventura en Capitán Hawk! Bien amigos, nos dirigimos por Olirrín, Violetitos. Olirrín, Violetitos, pues ya se acabó la tarde de la nadada. Ahorita vamos al tour de los famosos piratas a bordo de Capitán Hawk. En un momento nos vemos y les informamos de lo que está pasando aquí con Volando y Rodando con Violeta. Ya nos vemos. Recuerden, cuando no hay olas, ya nadie se saluda. ¡Caníbales en la playa! ¿Qué animal son? ¡Ey! Amigo, my friend. Usa tu imaginación. Use your imagination. O sea, nada más es un show. This is only a show. Dime la distancia. Tell me the distance. Distancia. Asegúrate que todos estén muertos. Make sure everyone is dead. Su nombre. His name. Allá se ve un arco iris. ¡Salazar! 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 ¡Captain! ¿Qué pasa? What happened? ¡Siguen con vida! ¿Eh? ¡Siguen con vida! English. Ellos siguen convidation. ¿Entendation? Ok. Hay una manera de recordarlo. Solo tienes que recordar una canción. Everybody have to help me with one song. La canción dice, the song say, ha, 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 ha. Ha, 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 ha. A ver si es cierto, let's see. In English. ¡Suficiente! ¡No! Y bien, Violetitos, pues llegó la hora de la cena aquí en Capitán Hawk. La verdad, 100% recomendable este espectáculo, está lleno de mucha diversión, ahora sí es para toda la familia. Pues nos encontramos aquí formaditos para agarrar nuestra cena. Les comento sobre los precios de entrada. La entrada tuvo un costo de 2,800 siempre y cuando lo compres en línea. Cuando tú llegas al muelle tienes que pagar 350 por persona, te incluye lo que es tu carne asada con tu guarnición, te incluye lo que es barra libre. Puedes tomar todas las bebidas necesarias para ti, puedes tomar lo que es una margarita, la piña colada, la comida está exquisita, rica, la verdad sí vale la pena. Pues bien, seguimos hablando sobre el espectáculo. Como les vuelvo a comentar, es un espectáculo 100% divertido para ti. Hace concursos de cerveza, concursos de baile, la gente se prende, que eso es lo importante cuando vamos a hacer vacaciones, la verdad. Yo les recomiendo bastante Capitán Hawk. What is the demonstration? Pero van a necesitar la ayuda de todos ustedes. I need the help of all of you. Ok. Ahora sí. Todos pegando en el piso con sus pies. Everybody hitting the floor with your feet. Sin moverse, don't move. Pero así, like this. Todos, everybody. Ahí arriba también, no touch you. Escuchen, listen de aquel lado. No. Escuchen el otro lado, listen to the other. No. A ver, vamos a enseñarles. We're gonna teach them. Que somos el número uno. We are number one. We are number one. We are number one. We are number one.
todos se va y dicen yeah. Ahoy. Yeah. We are here. Miren de aquel lado. Look over there. Ahí está mi enemigo. Recuerda la historia. Remember the story. My enemy. Su nombre. His name. El Capitán Mundaka. Todo se va y se ¡vamos, piratas! A ver, en español, en Spanish. Pelea, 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 pelea. No se suban a los asientos. Don't go on the seats, please. Acábenlos, kill them all. Vamos, Calypso está peleando. Calypso is fighting. Ah, bien hecho, Calypso, aguanta. Vamos, piratas, come on, pirates. Vamos, acábalo, kill him. Vamos. Vamos, acábalo, kill him. Vamos, piratas. Acaben con ellos, finish them. ¿Quién es el primero? What's the first one? Ah, Randall. Ha regresado, you're back. Y todos, everybody. Randall, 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 Randall. Vamos, acaba con él. Finish him. Termínalo. Kill him. Vamos, Randall. Acábalo. Vamos, termina con él. Finish him. Todo se va y se yeah. Vamos, Pimpinela. Mátalo. Kill him. Termina con él. Finish him. Pimpinela. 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 Vamos, Pimpinela. Acábalo. Kill him. Termina con él. Finish him. Acábalo. Y todo se va y se yeah. No, si me lo mató, ¿por qué me lo matas? Te pasas. Te matarán a ti. They're gonna kill you. Charlie, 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 Charlie. Termínalo. Finish him. Acaba con él. Y todo se va y se yeah. Acábalo. ¿Qué? Termina con él. Todo se va y se yeah. Ok. Miren ahí. Look over there. Mi enemigo. My enemy. Mundaka. Yo también salto. ¡Vamos! ¡Ay! Ahí está Meredith. Meredith is there. Nuestro capitán va a pelear. El Captain's gonna fight. Un grito para el capitán. Vamos, capitán. Come on, Captain.
puedes, you can do it. Vamos. Ten cuidado, vamos. Y acá te yo más grande. Fuerte, louder. Ya, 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 ya. Vamos, capitán, demuéstrate. Tú puedes hacerlo, you can do it. Acabas con ellos, kill them now. Jackie. Marley. Es para los vivos. It's for the living. Dime, tell me, ¿recibiste mi mensaje? Did you get my message? No tenía Wi-Fi. I have no Wi-Fi. Right? La muerte viene por ti esta noche. Death is coming for you tonight. Dime tus últimas palabras. Tell me. Your last words, Sparrow. It's Captain Jack Sparrow. Sí se vivió el asalto al pirata. De verdad, qué fabuloso espectáculo. Pasamos una noche totalmente muy amena. Como se los vuelvo a repetir en este video 1000 veces. 100% recomendable, la verdad, vale la pena pagar ese boleto y ver ese espectáculo con grandes artistas. La pasamos bien. Después de ese asalto pirata hicieron un baile dinámico súper padre. Estábamos baile. Ahora sí, la gozamos, la vivimos aquí en Capitán Hot, aquí en Cancún. 100% recomendable, amigos. Y ahorita van a pasar a ver unas imágenes que dejamos en este video. Hay un pequeño museo de cuadros de nuestros amigos piratas para que vean, se tomen fotos, lo guarden en sus historias. La verdad está muy bonito este barco, quedé totalmente enamorada. Ahora sí valió la pena, la verdad, lo recomiendo. Vayan a su página en Facebook, denle like, compartan este video para que sepan lo hermoso que es Capitán Hot. Y bien, violetitos, llegamos al final del video. No olvides suscribirte, active la campanita, regálanos un like y nos vemos hasta la próxima.